apaisement. Ma chair et mon âme sont là, loin d'avoir trop lutté que de vaines victoires. Ma bouche, semble-t-il, a des vins forts pu boire. Que restait-il de tout cela? L'ivresse est dissipée. Adieu, temps révolu, qui me brûliez de votre fièvre. Car vous avez laissé, vous, dont je ne veux plus, trop d'amertume sur ma lèvre. Je ne me plains de rien pourtant. Mon cœur, fier et meurtri, vient de briser sa chaîne. Non, je n'étais pas fait pour vivre dans la haine et l'égoïsme de ce temps. Oh, toi, que j'ai connu enfant, vers notre amour, qui me garda dans la bourrasque, je reviens de là-bas, comme on revient au jour, après un cauchemar fantasque. Auprès d'une jeunesse en fleurs, à deux, nous finirons tendrement notre vie. J'en sais qui souriront, je les plains s'ils sourient, de notre très humble bonheur. Je veux que dans des yeux clairs pouvoir mettre mes yeux, ne serrer que des mains loyales, et vieillir entouré de cris d'enfants joyeux au long des heures familiales. Parfois, je sais, je m'en irai, mais ce ne sera plus vers la foule stupide. Tout seul, je dresserai mon front dans l'air limpide et longuement l'y baignerai. Je marcherai, vainqueur, au flanc de la colline où bruisse le genêt doré. Fleurs, le chèvrefeuille et neige, l'aubépine, je gravirai le mont sacré afin de revoir, ébloui, et l'âme ainsi qu'une aile en l'air bleu déployée, la Meuse qui se cambre au fond de ma vallée et de l'étreindre, mon père.